Huet. Villmools Merci, Här President. Dir Dammen an Dir Hären, och d'ADR schléisst sech ganz gär dem Merci un de Rapporteur un fir säin Exposé. Mir wëllen hei just zwou grondsätzlech Bemierkunge maachen. Wéi och anerer et virdru gesot hunn an och wéi et d'Presenz vun eisem neie Familljeminister, deem mer och ganz gär gratuléiere fir déi nei Funktioun, wéi déi et och beweist, ass et hei eng kloer familljepolitesch Moossnam. A fir eis ass dat eng national Kompetenz. Mir froen eis, ob dat do wierklech muss de ganzen europäeschen Apparat an un d'Rulle bréngen, fir hei u sech eppes ze ëmzesetzen, wat sech am grousse Ganzen op d'Recht op e Gespréich résuméiert an ee Mount méi net renuméréiert méi. Dat ass eng Disproportioun. Also mir, an eisen Aen soll dat do eng national Kompetenz sinn. An dat Zweet, Wat ee muss soen, dat ass, dat och de Stat muss léieren, dat en sech aus verschiddene Saache soll eraushalen. A wou de Stat sech soll eraushuelen, ass un éischter Plaz d'Privatsphär vun de Leit an d'Familljeliewen. Et ass eiser Iwwerzeegung no eng Saach vun all Famill, fir ze decidéieren, ween wéi eng Roll, wéi dat Wuert ze gebrauchen, soll spillen, ween sech soll ëm d'Erzéiung vun de Kanner këmmeren. Mir solle Rahmebedingunge schafen als Staat, déi e Congé parental erméiglechen an d'Gestioun vun de Familljen de Familljen iwwerloossen, well mir trauen hinnen, mir mengen, dat d'Mammen an d'Pappe ganz gutt capabel sinn, alleng ze decidéieren, wéi se sech ëm hir Kanner wëlle këmmeren. Dat gesot, Här President, wéi gesot, mir stëmmen dat Gesetz gär mat, awer mat deenen zwou Bemierkungen, déi ech gemaach hunn. Merci. Merci dem Här Kartheiser. An als leschte Riedner ass den Här Henckes agedroen. Här Henckes, Dir hutt d'Wuert.